Amu João Roque husu sarani sira atu hadook an husi violénsia, nune'e bele hetan rahun di'ak husi Maromak iha Semana Santa ne'e. Domingu Ramus sai hanesan inísiu ba Semana Santa ka Páskua tuir fiar sarani Katólika nian. Tanba ne'e Amu João Roque ne'ebé prezide misa Domingu Ramus iha Igreja Maria Auxiliadora Comoro Dili, liuhusi nia omilia, konvida sarani sira hotu atu kumpre obrigasaun hodi hala'o knaar ho di'ak iha Semana Santa ne'e. Ita la'o tuir ida-ne'e hanesan be ordináriu, baibain de'it tinan-tinan, Ramus, di'ak kona ha'u-nia Ramus ne'e de'it. Ke ha'u reflete kona-ba Jesus ninia paixaun. Ha'u tuku ha'u-nia hirus-matan duni, ha'u sala-na'in. Ka ha'u tenke besik ba hanesan José Arimateia, ba simu Jesus nia isin-mate. Hanesan feto sira lori mina-morin ba tau ba Jesus. Mina-morin ne'e tenke, ha'u morin fila fali ha'u-nia an, tanba ha'u ema sala-na'in. Haree fila fali ba ita ida-idak nia an. Ha'u-nia moris nu'udar sarani to'o iha ne'ebé, ha'u moris tuir duni Jesus nia hanorin sira. Loos duni prátika buat importante tolu, halo jejún, halo orasaun, halo asaun karidade. Maibé ha'u-nia klamar moos duni ka lae. Amu selebrante ne'e mós konvida sarani sira hotu atu halo karidade ba malu iha tempu Semana Santa ne'e, nune'e bele hetan rahun di'ak husi Maromak. Fali ho Na'i Jesus, maun-alin sira, maluk sarani doben sira, ita reza iha semana, iha Domingu Paixaun Na'i Jesus nian, liuliu Semana Santa. Haree fila fali ba ita ida-idak nia an. Ha'u-nia moris nu'udar sarani to'o iha ne'ebé, ha'u moris tuir duni Jesus nia hanorin sira. Loos duni prátika buat importante tolu, halo jejún, halo orasaun, halo asaun karidade. Maibé ha'u-nia klamar moos duni ka lae. Iha parte seluk, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB mós husu ba sarani sira hotu atu kria ambiente ne'ebé hakmatek, nune'e bele kumpre objetivu husi Páskua ne'e rasik. Ekipa kobertura, GMN.